Bayapsong, norokni bisingo kwbangkuk bororokno ano request khlai saka je current rok bahai khe swnamjak, aborokno twi video swnamdi hinwi. Ang khe chongwi tongkha, norokbo aborokno sai mana hinwi. But norok sana omo hai khe request khlai tongkha khe, ang le sabo ba, ang Kokborok Amazing Fact ba norokni bagwino tongna bwle. So norok ta uanadi, tini ang norokno current rok bahai khe swnamjak, aborokno belaino simple khe, detail khe explain khlai sai khna rwnai. Abagwi norok o video no si paithak jora khe nai tongdi. Hai khe se norok kaham khe bujiwi mannai. Hinkhe himdi bayapsong, chwng aborokno sai malai sinai. Bayapsong, swkango khe chwng battery ni help bai khe se electricity no produce khlaio. A battery rokno hinkhe chemical rok bai khe swnamjak. A battery bai hinkhe chwng current rokno aswk kwbang khe produce khlai maya. A current rok bai chwng gori rokno choli rwnani tei chikon chikon samung rogo simi si use khlai mano. Hinkhe tabok question hinkhe amo si. Hinkhe chwng battery sara le current rokno produce de khlai manno? Aboni answer no hinkhe naitukkha belaino genius scientist Michael Faraday. Bo kwbangma experiment khlaimani yakulo naitugwi mankha je kainwi magnet eba khe chumbokni kwcharo tarno rwwi chwng guri rwi mankha hinkhe si magnetic field ni bagwi electricity produce wngo hinwi. Mane magnetic field o chwng tarno rwwi guri rwi mankha hinkhe si current swnamjago hinwi. A process rokno science ni kok bai khe hinjago magnetic induction. Tei amorok joto device rokno khe hinjago electric generator. Norok bo generator rok bai current supply khaima rokno waisa waisa le nukha na. A generator o hinkhe a magnet ni kwcharo tarno rwwi guri rwnani thok rok nango. Mane generator rok cholinani bagwi thok rok nango. Aboni bagwi chwng generator bai hinkhe limited area o simi si current rokno supply khai mano. Joto jaga rogo chwng current rokno supply khai maya. Tamoni hinkhe thokni dam rok belaino kwbang aboni bagwi. But chwng Michael Faraday ni a law ni according abono le sawi mankha je kainwi magnet ni kwcharo chwng tarno rwwi je khe phano guri rwi mankha hinkhe no electricity produce wngo hinwi. A bagwino borokni brain o ideas phaikha je hydroelectric power plant no. Tabok khe norok ano swngnai, hinkhe hydroelectric power plant le tamo sa rok hinwi. Abo wngkha norok bo waisa waisa le khna khna je chini Tripura o bo Dumbur ni twima no ban thewi current swnamwi hinmani kok rok no. Abono no hinjago hydroelectric power plant. Hydroelectric power plant no hinkhe twima kotor rok no ban thewi chikon chikon pipe swnamwi bo twi khe twi no nokhor rijago. Eko naidi norok bo bahai khe twi no nokhor rijak. Chikon chikon pipe twi khe twi no nokhor rijakmani bagwi twi bo belai no speed khe nokhoro. A twi nokhormani lama o no kaisa guri naijak turbine no hinkhe lagaiwi rijago. Twi belai no speed khe phaimani bagwi a turbine bo belai no speed khe gurio. Eko naidi norok bo a turbine bahai khe guriwi tong. Tei a turbine no hinkhe electric generator bai khe connect khlaijak, mane thepawi rwjak. Tei to ang norokno swkang no sajak, kainwi magnet ni kwcharo tarno rwwi chwng guri rwi mankha hinkhe electricity produce wngo hinwi. Hai khe no a turbine guri mani bagwi bo bai connection gwnang a generator bo belai no speed khe gurio. Hai khe no belai no kwbang electricity bo produce wngo. Tei a current no hinkhe chwng para para o wire ni through supply khlaio. Amo hai khe no chwng hydroelectric power ni through current rok no swnamwi tongo. But bayapsong tabokni jora rogo current rokno swnamnani teibo kwbangmano kwtal process rok tongo. Aroni bisingo wind turbine bai poito tabokni jora rogo hinkhe current rokno swnamjago. Norok bo jotono nukho na omo hai kotor kotor wind turbine rokno. Omorok joto electricity produce khlainani bagwi se swnamjago. Tei bayapsong tabokni jora rogo thermal power rok bai poito se current rokno swnamjago. But bayapsong salni pohor bai le bahai khe electricity produce wng, abono le norok sai de man? Norok abono sai mana muchuk hwnkhe tola o comment khlai sadi, ang abono teibo bwskango hwnkhe teibo kaham khe detail khe explain khlai sai khna rwnai. Tei o video no paithak jora khe nai tongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Ang kha khlaio norok ani o video ni through current rok bahai khe swnamjak aborokno tei kisa le sai mankha nai hinwi. Tei norok salbrumno omo interesting tei knowledgeable video nainani muchuk khe o channel no bo subscribe khlai ridi, video no bo like khlai di, tei o video no bo joto Tiprasa ni oro share khlai ridi. Norokno belai belai kheno hambai.